Pini chiti ni phai ke thomarni dipu ben lamding ka cheleng towar kilometer krehini along Aronre pen forest along le along hemrit kachekim adim along forest asai kamatum pen chepatir piponsi district administration CRPF atum pen cherap chetodunsi marad long ri ke parlo along Aronre pen home bharoi sisuse a hemrit kachekim adim along ketharle pon Clear seng along ri along thengpi theng prang ke pavir pomajok botor bokan pen chenglok phere me mia ke su ansitame nang ke klang dotanglo Kedam tang penangana por pen sitame Aronre pen forest along le ke parlo along hemrit kachekim atuma phan ketharle pon asai sitame teng ponlo lason thak thak si pini chiti ni phai ke thomarni dipu pen lamding road ka chelenga towar kilometer krehini along ke do marad long ri ke parlo along Aronre pen hemrit kachekim along forest department atum pen ketharle asai deng pon Sorkar along le along thengpi thengprang ke pila pen Aronre pen long le ka cherai hemrit kachekim atuma phan sipini ke isi kapachini pon atengsi hum phok ke pa hemso se pripon lo pusi DFO Jagannath rong pi pen therang ke thengno ningje pon pini ka eviction bang ke malat arong ri arlo si la hem nonaki mi hem nang chikim red lo la sila hai hui apen long ri ba adim ta phangno lab lo thengpi thengprang ta pilab lo posi la so aposi pini bangke la rang ni tumphan pu pini pilo po kem nang ni pula so message akilo la si ajak la pini bangke hum pokep apola bangke juje la bangke kem pon bomji asila so teng bangke la ke pini pen kali ta pini bang ko antong unpone tanong ko hum pokep pleng adlo si kem pon bom po asila sarkar along le bangke la kachirai dam anet bangke untuk nang wa message ni itung ke kipilo rata phal Anparta ilitum kadu kaveta sorkar along le along Aronre pen kacherai komaret abangke ington ponang puputa DFO Jagannath rong pi pen pachini thu Aronre tum anu bangke non itum dak thelong ting bangke don pharusi bagduji asi pini bangke ani siwet mo ke phokep ke unji se tempon bom la aku dolang pudang ting thum tu po la pen aku pon tempon tu bom po News report Karbianglong live